ta whare te itasi o tātou e kālesia o lava e whanau. Merry Christmas to you all this morning. It's more than, how many? Yeah, than 9 hours since we have the world commemorate Christmas, especially within our part of the world that we are in. Tātou tapo iatu I le tua. Whanau Yesu I petele ema I utaia I ona po he rota le tupu whauta o mai ai ma koi mai sasai I Yerusalema ua whape mai o I whea le ua whanau mai o le tupu o tangata I utaia a wā ua mātou wa aia lona whetu I sasai ua mātou o mai ai e I atu I a teia tātou tano Le tuairo mātou ta mā poto lau e kālesia nei. E sulaina le aso na e soifua. Na e soifua manu mālo maia. Mātou wāla au whaatasi mai, whaamanuia mai. I lo lava suafa Yesu Keriso po te tāno atuai. Amen. Peter. Olha tanto fantana tele tutto tanto. E fa taia le tua lo fama lo wanga le lei. Wa o lo fa na valea wa mātou tau nu mai ai. I le aso tā ua. Fa mana tuina le au fa tutua ma le lorangi. O le vai tau na e soifua mai ai. O le pepe o Krismasi. E a maia le ola ma le manuia mo I mātou. Fa ftai tele ta mā wa mātou maua le manuia. Wa mātou maua le alofa mai a te oi. O lo wanga le lei whasoa mai ta mai. Wa siri na wale. Manuia o mātou mātua a inga te itasi. O lau e ka le sia nei. Ta mā, matina. O whanau ma au a inga. O tia kono ai mese. O tupu mae. O lau whanau whatutua le li. Ine nei tau sanga atoa. Tele lava ni tau, tele whainga tā, ai whaaftei tele. Ua mātou maua nuia, ua mātou maua le alofa mai ate oi. E vi ia lo swafa, e vi ia lo wanga nei. Whaaftei tele tamana.
ia mātou wala au le li e o sa mātou po klame e whātino le whanau e whāmanatu ai le li e le aso tā ule ne ia rotorotoi whātasi mai ma whāmonia mai ia mātou la ona le li e le tāua le nei vai tau lo mātou wola ia mai se o mātou tā penanga ese umana whātasi mai whāmonia mai a wāua mātou wala watu e ala lama ia te o Iesu Keriso o le na o a oi mātou le tatalo lo mātou ta mai o i le langi ia pa ia lo suafa i o mai lo mālo ia whaia lo finangalo i le lanolangi e pei o na whaia i le langi e fuai mai a tei mātou le aso nei a mātou mea ai e tau ma le aso ia e whamangalo ia tei mātou ia mātou unsala pei o na mātou foi o na mātou whamangalo i na atu ie ua anga le anga mai ia tei mātou au a foi e teite ina i mātou le wha o sosong a ie la mea ia i mātou ai le reanga au ai o le mālo male mana a toa male mi inga e wha maulava Amen. La tātou usu pese o Christmas, tolu se lau Pasku Marifitu. Ia uma o na tuatu le whanau, mo le amatanga o le lātou porokalame, o le neiaso. After we sing this hymn, then we'll let you perform your Christmas presentation today. Tolu se lau Pasku Marifitu.
atu le a vanoli nei le amasa mo le latu sa pinanga